Ray? Ciao Ray! Ray? Dov'è Ray? Dov'è? Dov'è Ray? Eh? Ray? Dai Ringo! Ma... cioè... ma sei cieco pure tu? Ah, certo, dove giocare lui! Ma smettila! Ringo! Dai amore, fai giocare a lui! No! Ray? Bello! È cecchino bello lui! Cecchino bello Ray! Ti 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 ti! Ray? Dov'è? Eccolo! Eccolo Ray! Bravo! Bravo amore, bravo! Bravo Ray Uccio! Cinco! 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 Cinco cinco! Dov'è? Dov'è finito Ray? Dov'è? Dov'è? Dov'è patatone? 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 È felice patatone! Patatone, fatelo giocare! Poverino! Poverino! Deve giocare pure lui! Ciccino! Ray! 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 Eh sì! Ray! Ray! Bello Ray! Appena ha sentito il rumorino si è svegliato! Vero Ray? Sì! Mi sono svegliato! Mi ricordo quando mi giocavi in gabbia! Mi divertivo! Eh! Ray! bello lei ora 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 i stupidini te lo devono ruppare perché loro sono più cuccioli di te molè molè perché non ti fai toccare molè eh bellina che sei se lo ti facevi toccare guarda che belli occhietti che hai guarda guarda che occhi belli belli bellissimi non belli bellissimi e qua mamma mia figlia gina e mamma mia figlia sempre vicina bellina bellina mamma mia figlia ragù tuo fidanzato gappare dov'è ragù ah ah ringo ma tu non sei un cucciolo eh guarda guarda qua c'è la partita in atto che stanno giocando tutti la partita serale Simba Nero Nero non scappi Nero meninda non entrate vai sempre fuori state ragù ragù te lo ruba lì roccia lì roccia mi roccia fregù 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 hop cupi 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 hop hop ma non ho capito che gli è successa dare con il colloccio un altro gattino difficile non ti fanno aiutare questi gattini vieni Diana entra liberolina tu non giochi no stella Astrid vieni Astrid cina cina ah ah non litigate non litigate dai ciao Jane ma tu giochi Jane Dalia fai giocare a Jane Jane ti sei fatta vecchietta amore eh eh Jane dai Dalia Jane bella che sei diventata bella bella vero amore bella non ci si crede come ridotta eh amore bella bella Jane bella un musone un musone che hai tutta nera lucidissima state caccio lo zoom tic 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 ok ragazzoli mangiate tutto ciao Pippo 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 altri Libellula Libellula aio aio libellulina vai libellulina oi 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 liberiamo il titino il titino di cupido rimasto incastrato è caduto amandina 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 non si fanno giocare le roccelle unghie lunghe gioca amore bella piccolina piccolina amandina no no fai giocare a lei guarda che bellina amandina lira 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 e mutaccia mutaccia lo adora mutaccia questa cosa che bella si brillano gli occhi guardate che occhi belli che ha mutaccia nessuno l'ha voluto questo cucciolotto questo cucciolotto bello perché perché nessuno perché nessuno non è cresciuto qua mutaccia 4 anni ora mutaccia 4 anni o 3 4 4 è cresciuto qua mannaggia senza una mamma vera 5 anni 4 anni